Ya biashara na kariba kuma Kianjai gicikone bunge gia Tigania West ibaicumiritie na kugwatanira na akari bangi bowa kaunti-ini ya Meru kwithira bakiromba mbunge ya Senate utiira ni kwonokia kaunti ya Meru na njira ya kwebelia ngavana Kawira Mwangaza itine. Bubwiyite mweri umwe aki nyuma ya ngavana Kawira kwithira ekinya thokone ya Kianjai no bawira ni ati akethira akiagirithia thoko iu untu bura ataingia mwanka irwaritu ria akari baba bakiuga ngavana Kawira i murongo. Akari na biashara ba thoko e Kianjai Tigania West baciumiritie kugwatanira na Amiru bangi kuromba mbunge ya Seneti kwonokia Meru kaitene ka metho yonthe yerekeretwe nyumbene ikiumia twitite. Kinya bo ibaturirikane na ibone thina iria yonthe Meru yi niyo kuuma igita riria twathurire ngavana wetu. Batwi twathurire mwekuru tukithwanakia muke utethie mwekuru umwe atethie ulimwengu mzima, lakini twatuika impanga twathura nontu natwayirie kiriki. Antu baria bonthe bakwenda Meru yetu itetheka, ibatutethie kwinga Kawira. Kawira naete batwi tukuriwa i thina, tutina ngavana kuu Meru. Uti ngavana tukwona, ngavana kuu tutimwona, na aitire, ngavana neetire wokie na muria ikwaria, iku ngavana atwire. Tutethieni butwikire inya ntomurume oro witwa Mutuma. Bwiji atwiyirua ki atokwa twauga muka nwe mwe, aye muka nwe mwe, Kawira must go. Nontu ugia kwithira uti ku respect Murungu, utibuumba ku respect muntu. Therefore, Kawira nareke drama ciawe, nareke utugwithiria kasanti, ka tukuromba Senate ituritire kasanti ciumo. Murungu atethie. Buru antu barombe nontu Kawira aciethakia no aromba, lakini ngui iria arita ati cia Murungu. Kimwe kia itumi biao bia kugwatanira na italia ria mbunge ya kaunti ya Meru kwinga Kawira, ikuliana kwa thoko e Kianjai iria itiukinyika kaitene ka kambura. Kianjai thaa ii twi flooded, nontu rui rujuri nau uu Kianjai, tutina a gwika cereals cietu, tutina a gwika into bietu, iru riri ujuri Kawira ejire au, atukairia atwira atwikira roofing, uti atwikira. Iru ari wanabiashara batikona bakubithiri, bakwenderia into bio, kinya guku mathokone i thina, rui rusurroundite thoko, na rungi ndene, into bioka bikuurirwa, kinya ukenda gukuma kuura utiona gukumira nonga ukethirwa na gumboot. Public health iria tukethira kinya tuuchagia rui rukirwe thaa ii ruyurite na uu njirene, micii, na mwingire tutimenya kwona wita utethukira, tutiona ututethia. Batwi tukwira Seneti atiri, ni turirikane kinya batwi turi antu ba Meru. Ugiakwariria nyumba iu cie nyuma na au, nukunya cia ng'oroba cieno, antu ruari kabethetie kuthama rwine. Ukaairia micii imwe twana turere kuitana rwine, into ibiretire bionthe, na tukirawa twina ngavana. Uria nkwenda kuua irie, batwi kinya kolera no yiye. Cioro bioyurire rui, ni uru ruri. Ana uti ana bakwona gwita ciorone buru, igita yari twina ana ba cukuru, kinya ana bara anini, tutikumenya na tukathukana na kolera na mirimu imingi ira iyanakia na ruko. Na irie tuti kinya cash crop iria turiaira, turitaa biakuria thokone. Tukuremwa ni utura thokone, ina tukaria. Weta thokone uti nyanya, kabenji acunganire a mukuu, atukorwa kinya ikwarwa itu Kawira. Kawira tukorwa inya ikolera. Itu muka itutethia turirikana twaicie mwekuru atwakwa. Airia bo nkari ni mwekuru mbethetie uciura matireci rwene, nguo rwene, churia rwene. Nende ri, wokolea yatutethia mama. We uri okolea muntu umwe na kagambe kamwe. Kakwindi muntu uratwaira kagambe. Tukuriwa i thina ituketha ni wokolea, wokolea muria. Reka batue noi. Kuringana nabo, italia ria kwebelia gavana Kawira itine ti untu bwa mumbire, ndui kwithira na aremi buru ikuritira Amiru ngui. Twiromba kabisa Senate yumbe uturitira mwekuru uu awitwa Kawira, nontu Kawira tika tukurwa nwe nontu ati mwekuru ka ati kumba ngugi. We ngugi ciawe igwita naara kwikia kang'ambe kamwe, akiuga ati okolea nio yatutethia ya batu antu ba serious, antu ba thoko, twatetheka atia na uti ng'ombe iria itiumba ututethia. Kiria kiumbikia ututethia ni atuthithirie drainage. Senate ibatwiciumirie buru nontu i nyumba ya heshima, baturitire Kawira nikenda kaunti yetu yendelea. Nontu Kawira ngwekie ni okolea kang'ambe kamwe, ngwe Kawira ni okwaya antu mandibuti, ngwe Kawira ni ewitaga kurita cancer center na ara Igembe, Ngugi e Kawira naremerwe ni maendeleo jaria jongwa twamuthurire. Muno muno Tigania West na Tigania East twamuringirite kura inyingi muno. Lakini naremerwe ututethia, ngugi ekie ni ekuru ya Mithika Linturi, ngugi ekie ni ekuru ya Kiraitu Murungi, ngugi ekie ni ekuru ya County Assembly, nontu naremi ngugi ekie. Nkiripotera Weru TV kuuma Tiania, mbitawa Mukiri wa Mithika.